Siklaud tamu pu. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekaming abe ra ka. Ing e kami magdili-dili, abe ra ka. Iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan. Ing e na kami dapat tumakut, abe ra ka. Ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalu na king panaun a e kami pamikapakibangun king kabiayan pauli ning pandemyang dintang. Ngening makambang ne naman mekalat king bayu nang lupa anting Omicron, abe ra ka. Karing taung alang sawang sasaup at lilingap karing mereriknan, lalu na ring kekaming frontliners, king pangkalusugan at aliwa ming pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagbakuna, king pamanupad karing tuntunan, kaingatan at bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Birhen de los Remedios, Panalangin. San Jose, Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mu kami. San Roque, Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mu kami. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning mumuna nang Domingo ning pangasubling mebie. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard Balido and family, BJ Lagman and family, Lito and Lori Sapanta, Marlon, Joyce and Ira Takdol, para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan nang Alberto Nakpil king kayang 75th birthday, Conrad Paulo Homer Garcia king kayang 38th birthday, Belinda Ponce, para king personal a kayadwanan nang Maria Teresa Punsalan, Maria Teresita Punsalan, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Mariner Cabrera, Eleanor Ventura, Arman and Mariat Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida Luta, Joy Espino and family, Patrick Sara Goquinco, Lisa Gutierrez, para king malaguang kapaldanan nang Estelita and Delfin Malapitan, Prospero Trajano, Ricardo Nogoy Senior, Teresita Banag Nogoy, Divine Brown, Gracita Bautista, Joan Lasso, Baby Saina Lorin Hope Matito, Maria Jesusa Reyes, Basilica Binuya Quesada, Angelo Quizon, Marlon Tuazon, Maria Rachela Socorro Ronquillo, Claudita Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luz Un Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlangbayan Agabon, Cyril Blue Galvez, Jennifer Manarang Canlas, Eler Bitug, Ernesto Dizon. At ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Lisey Taylor, Orlando Manalad, Florencia Tita Shok Kapati, king kayang death anniversary, Gloria Banag, Teresita Pakalan, Ponciano Gomez, Maria Gomez, Brenda Hernandez, Sebastian Nicdao, Mario Tolentino, Maria Loreto Tolentino, Macasias king kayang 9th day, Victor and Heather Salvador, Raymundo and Patrocinia Salvador, Corazon Antonio, Milagros Tuason San Pedro, Fabiana Sanchez, Elvira Prieto Siongco, Mario de la Cruz, Rodel Olea, Ruben Laksamana, Gloria Flores Ongchongco, Sister Maria Consuelo de la Paz, OSB, Richie Viñas, Josephine Alipio, Ricardo Malyari Sr., Norbert Suarez Jr., Heidi Sevilla, Juanita Layug, Matilde Hoxon Borja, Dominic Chan Romero, Christopher Glenn Binuya Hizon, Genemino and Asuncion Umlas, Pacifico Gonzalez Jr., Loretta de la Cruz Villegas, Luciana and Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Renato de Lara, Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Iya ing aldo kewanan ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya pu ing kekatang misa, karing kekatang panalangin at intensyon, ing kekatang kapasalamatan. Ing Ginu kayantabe taya, king kekatang pamaglakbe, king kekatang bie. Madalas, buri ta marayu ta dasan. Dasan ta itang kekatang pangarap. Miras ta ketang buri tang puntalan. Madakal a kapagsubukan neng kai, papagal tamu, malilili tamu, magkamali tamu. Pero tandanan tamu, ing Dios, kayantabe taya, king kekatang pamaglakbe, king bie. Karing panaun akalingwan tamu iti, karing panaun mikasala tamu, mangye tang kapatawaran king Dios, king kekatang pamagkulang. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin, isipan tala pu ring kekatang intensyon para king misang iti. O Dios a Ibpa mi, kaniting taimtim a pamisulu-sulu, babie mu kekami ing tula ning pamailasa at pamangilala king pangayanib mi king mabie Kristo papunta king bayung bie. Kaniting tula ning banuahan ming pamagmasusi, mitad sana kekami ing tula ning bieng alang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie, magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Misan a aldo, papunta la king templo ri Pedro at Juan. Alas 3 na ning gatpanapun kanita, oras para king pamanalangin. King lele na ning pasbul a ausan dang Pasbul a Masanting, ating metung a taung lumpu. Katutubunan na ing pangalumpu na. Darala re aldo-aldo king lele na niting pasbul, ban magpalimus karing taung lulub king templo. Inyang akit na lang lulub di Pedro at Juan, minyawad yang limus karela. Linawe reng maratna di Pedro at Juan at ngara, "Lumawe ka kekami." Linawe na la. Panayan nang atin lang ibie keya. Dapot nganang migsalitang Pedro, "Ala kung bitasang pera, dapot dinan da ka king atyu kanaku. King lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, lumakad ka." Kanita, inabut neng Pedro ing gamat na at seupan neng tinalakad. Kanita mu rin, mirinan lang sikanan ding bitis na at bukung-bukung. Mipalundag ya, ikwa nang mekatalakad, at megumpisa yang linakad. Kaybat, tikyan na lang linub king templo, ngana nang lumakad, ngana nang lundag, pupuri at pasalamat king Dios. Ikit de ring sabla king lalakad ya at babie kapurian king Dios. Akilala ra king ya ing taung sadyang makalukluk magpalimus king lele ning Pasbul a Masanting ning templo. Mengapamulala la at mengasdan. E ra abut isipan nung makananu yang kinayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. Ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king lagyu na. Sablang keyang depatan karing tau, kekong sabian, magkanta kayu para king Ginu, pagkanta yeng kapurian. Ibalita yu ing makapagmulala nang depatan. Ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. Tumula kayu uli ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ring sablang sasamba king Ginu. Panintunan ye ing Ginu at ing sikanan na. Ing pamagdulap king Ginu, e yu sana kakalingwan. Ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekang Dios. Ding kautusan na para king mabilug a yatu la. Ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku karing libu-libung lahi. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac, deti tuparan na la ngan. Ing yatu mipnu ya king ganaka ning Ginu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Sukat tang tumula at magsaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, ding adua karing alagad papunta la king baryu ausan dang Emaus, atin yang 11 a kilometro dayu manibat king Jerusalem. Pipagsalitan da kabang lalakad la ing sablang milyari. Kabang mipagsalita la at pipangutnanan, linapit i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de dapat e de man bitasang akilala. Kitnan na nang Jesus, "Nanu ing pipagkwentuan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, mitmu lang lungkut. Ngana kang Jesus, ing metung karela i Cleopas, "Ikayu namung dili karing manuknangan Jerusalem, ing e mekabalu king bage kaybat pa mung milyari karen?" Nganang kinutang, "Nanung bage?" Pekibat da, "Ding bie mengapanglyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan na ning Dios at ding sablang tau. Dinemanda re ding keraklan a pekapun da ring pari at ding makatua na ning balen, ban miatulan yang kamatayan at pepapaku de keng krus. Ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita, iti ne ing katlung aldo manibat inyang milyari ita. Mebigla kami inyang belita da ring mapilan a babaing kayabe mi. Minta la kanu king kutkutan nang dinabak at e re disnan ing bangke da. Migbalik la't sasabian da king menakit kanung anghel a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Minta la naman kutkutan ding mapilan kayabe mi at makanyan pin ing disnan da, dapot e re manikit i Jesus." Kanita sinabi nang Jesus karela, "Kapurul yu naman isip, anggang ngeni e yu pa paniwalan ing inula na ning propeta? E wari kailangan ya ing Kristo dumalan king sablang bage iti bayu ya lungub king kayarian na?" At selese nang Jesus ing karela ing masasabi king sablang kasulatan tungkul keya, manibat king libru nang Moises angga king kasulatan karing sablang propeta. Miraras na la king baryung karelang pupuntalan at pepayawagan nang Kristo king isundu na ing pamaglakad na. Dapot pinigil de, ngara, "Tuknang na kayu pamu keni, lalbug ne ing aldo, dalumdum na." Inya tinuki yang sinalangi karela. Inyang kasulu na la king pamangan, kingwa nong tinape at pepasalamat ya king Dios, at pemirasu ne ing tinape at binye ne karela. Mibuklat la mata at akilala ra ya pala i Jesus, dapot bigla yang mewala keng panimanman da. Ngara king metung at metung, "Inya pala balamu milalablab kata pusu kabang pagsabian na kata king dalan at lilinawan na kekatamu ing sablang kasulatan." Kanita mu rin, linakad lang migbalik Jerusalem. Disnan da lang makatipun ding 11 at ding aliwa pang kayabe dang sasabi, "Tutu pin ing sinubli yang mebie ing Ginu. Pepakilala ya kang Simon." Belita da ring adua katau ing milyari kabang dalan, at nung makananu de akilala i Jesus inyang pemirasu ne ing tinape. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang bie, balamu bie yang pamaglakbe. Life as a journey. Kareting aduang lalaki, i Cleopas at ing kayang kayabe, ibat Jerusalem, maglakbe la, they were in a journey pauli king Emmaus. Mabayat la pusu, mabayat la lub at kaisipan, uling pinaku de keng krus i Jesus. Asahan da mamie pag-asa at kaligtasan karela. Kekatamu pung Filipino, kekatang Kapampangan, ing lawe tamu king bie balamu pamaglakbe ya. Filipinos, even Kapampangans, use our language as a concept that defines life as a journey. Lawen yu pu reng kekatang lengguahe keng bie. Potang successful ka, meyari na ka, mag-obra na ka, dakal na ka agawa keng bie, sabian da keka, "Mabuti ka pa, malayu na ang iyong narating." Marayu na ka disan keng bie. That must be a sign of success. When you experience things, sabian mu, "Pinagdaanan ko na yan." O neng kaya naman, potang atin yang problema ing tau, meron siyang pinagdadaanan. Dane po. Even pag matatanda na, tayong matatanda, pag kausap yung mga bata, sasabihin ng matanda, they talk about their experience life. "Papunta pa lang kayo, pabalik na kami." Ha? Nya siguru, pabalik-balik na la ne po. Itang magulya na la pala. Sorry, biro lang po yan. "Papunta pa lang kayo, pabalik na ako." Or sometimes we ask, "How do you define your future? Saan ang iyong paroroonan?" Alam mo saan ang iyong paroroonan? Do you know where you're going to? There's a song even with that title. Meron naman yung mga taong nawawala sa landas. Mawawala ya. E na balu nu ya muli. Not only mawala ya, hindi niya alam saan, but in a way that you become lost in your life journey. Minsan nararamdaman, ito yung tamang daan, ito yung maling daan. We define our choices in life as the right way and the wrong way. Pag nag-aaway yung mag-asawa, ganyan din, ginagamit ng lalaki pag nag-aaway yung mag-asawa. Tapos, siyempre, yung babae nagnanaging-naging, sasabihin ng lalaki, "Balik-balik, balik-balik, balik-balik." Parang you keep on repeating things, no? Pero hindi po kasama yan talaga. As if you always repeat things, but you cannot, e ta na makasulung king bie. I would like to see life as a journey. Potang anak tamu, when you are young, potang medyo tutwa ta na at megaral, at potang medyo tutwa ta na with our experience mellowed by our memories and our own realization. I remember there are three stages in our life's journey. Atin pu kanu atlung ukdu king bie tamung pamaglakbe. Muna, potang anak ka pa mu, when we are young in our faith journey, we are called, we are the camel stage, kamelyo. Why? Ing kamelyo is a beast of burden. Everything is imposed upon you. You have to carry it. The load is upon your back, and you are guided where you go. Dito po sa Pilipinas, walang kamelyo. Pero usually in the times of Jesus, they use camel, even in the Middle East. They use camels in their journey. Potang maglakbe la deng kamelyo, inggang karga da kabit da keng gulut ning kamelyo. At ing kamelyo, e pupunta nu ya punta, tatarian de. He's guided where you have to go. You are told what to do, what to believe, because I say so. Makanyan tamu potang anak ta pa, o ining pangadyan mu, o ining gawan mu, o ining sabian mu, dapat makanyan. You accept. You are like a beast of burden. Tatarian da ka, tara simba ka, tara tuki ka kang lola mu, tara munta ta keta. You follow. And that is the beginning of our life in our journey. We are like free riders. But sometimes we have no owning of our own experience. Kasi it's just given to you. Like burden, you are obliged to do so. You don't have a choice. Neng kaya makanyan ta pa mu, potang anak tamu. It's the camel stage of our journey. And then, the second part of the journey, you become like a lion. Maging kang balamu leon. You begin to rebel. You tear down what is handed to you. You ask why, o bakit, e ku bisa. Why will I do it? Why will I accept it? Because when we were young, we did not ask questions. Maybe we were afraid or we do not know. Because your parents will say, "I say so, gawan mu ini." And how do you present your faith acceptable to young adults seeking to defend their faith? Potang leun ka, madakal ka kutang, lalaban ka, e ka bisang maniwala. You begin to doubt, you begin to question. If you will attend the Sunday Mass, you're like Thomas. Yes, unless I put my finger into his nails, wounds from the nails in the side, I will not believe. Thomas is like a lion, doubting, questioning, seeking answers to his question. Even some young people, they even have a song, "I'm losing my religion. I'm becoming skeptical with what we believe and what we do as a family, as a community, as a church." And that is part of our life. You become independent. Pag nag-aral ka na, may alam ka na, mas marami kang tanong kaysa sagot. Kung minsan may mga magulang nagsasabi sa akin, "Father, yung anak ko, dati kasama namin nagsisimba. Nakikita mo siya?" "Nakikita ko siya nagsisimba. Ngayong first year, second year college na siya, ayaw na niyang magsimba. Ayaw niyang sumama sa atin. Dati sabi niya may lakad, sabi niya mayroon siyang gagawin. But we realize, parang ayaw niyang magsimba." He has questions sometimes he cannot answer. It can happen that way. Kung minsan, meron akong estudyante kilalang magagaling. Dahil magagaling sila, they feel they have questions and they have doubts. They're like lions, they rebel to what is given. Unlike before, they were camels. They begin to accept everything that is given. At the second level of our life's journey, you become rebellious. All of us go to that stage in our journey. And then the last part of our journey is called the child. Yung batang maliit. A child with a sense of wonder and joy in discovery of something new. You begin to trust and to learn, to grow with wisdom, awakening of the unwrapping of life and everyday joy and excitement. Saint Thomas himself went through these three stages of life and faith. Mayroong isang writer, magaling siyang writer. Sabi nitong magaling na writer, author, "When I was young, I was just using pencil." Di ba when you were elementary, we are using pencil? "And then when I grew up, I'm using pens. Pipirma ka, ball pen, sign pen. And now that I'm old, as a writer, I went back to writing with pencils. Because I realized with pencil, you can erase your mistakes. With pencils, you can correct yourself. With pencil, you know everything that you write is not always permanent. It can be changed. It can be edited. It can be improved." Now that he's old, he's enjoying using pencils again. That is the joy of childhood. It's called the second level, naivete. When we are young, you are naive. Later on, you become a rebel like a lion. And then you go back to the childhood joy of just enjoying your family, your children, a time to be alone or to be quiet with the garden, and you enjoy life itself. I have another example to depict this journey in life. But it's quite Christmassy, yung pang-Christmas na example. Isn't it, all of us, tayong matatanda, we already outgrown our idea of Santa Claus? Before, when I was a young boy with my brothers, we were very excited because Christmas is a time when Santa Claus will bring our gifts. Before Christmas Eve, my brothers and I are very excited to hang sacks. Mangabit ke pung medyas ketang awang keng lual ning kekaming bale. And we have wishes, we have letters of what gifts we want. Indeed, Christmas morning, when we wake up, we are surprised with the joy to discover gifts in the sacks with extra gifts wrapped with notes from Santa Claus, and sometimes even Santa Claus answering our request. And then we say, "Thank you, Santa Claus, thank you." Now, I am old. I don't believe in Santa Claus anymore. I outgrew the joy of Christmas in waiting for Santa Claus gifts because Santa Claus, I realize, is not true. He's my uncle. Yung palang uncle ko, binata pa siya noon. Naririnig niya kung anong gusto namin. Siya mismo nagpapasabit ng mga medyas. At pag natutulog na kami, yung uncle ko na binata, siya pala yung naglalagay ng candies, chocolates, and gifts and toys. Kasi binata pa siya noon. And when we were very young, he was our Santa Claus. Now that I'm old, I realize Santa Claus is not true. But you know, I realize, even when Santa Claus is not true, I still believe in the joy of giving. That I find joy in surprising children, even old ones, when we give gifts. And I'm still happy as an old person to receive gifts and surprises from friends. And I look forward to the moment, not only Christmas, that the spirit of giving gives joy to us. I was able to over, in my journey in life, I was able to overcome the naivete of believing in Santa Claus. But the spirit of giving, the spirit of the joy of receiving, the grace of sharing, Christmas or not, then we realize in our life's journey, we could always realize God is with us. May we celebrate our life as a journey and thank all those who journeyed with us, accompanied us when we were young, helped us during our rebellious moments, and accompany us now with the time that we enjoy life itself, with the joy of our own realization and wisdom. May God bless us all. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. King kaligayan ning Paskung pamanyubling mebie, manalangin tamu, kakaluguran kung kapatad, king Ibpang mekaramdam king pangaku ning keyang Anak para karing sablang tau. Nga ta pung makibat, Ginu, akilala ra ka king pamamirasung tinape. Ita ngan pu. Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Para karing magmalasakit king balayan Kristiano, bang misipagan dang agampanan ing karelang katungkulan a mipagkatiwala karela ning mayap a pastul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakilala da ka king pamamirasung tinape. Para karing meto yatu, bang makinabang ya king kapayapan a manibatan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka king pamamirasung tinape. Para karing kapatad tamung mibabata king kasakitan, ban ing karelang kabilian miras king ligayang e na asamsam ning ninuman kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka sa king pamamirasung tinape. Para kekatang makatipun kaniting kapagmasusyan, bang maging tune tang talapatutung ating matibe kapanaligan king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka sa king pamamirasung tinape. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, akilala ra ka sa king pamamirasung tinape. Balu mu ing mialiwang pibabatan mi. Ing tau king kasalukuyan, makiramdam ke sana king kayaduanan keka, ing manigapu at ibie mu sana ing aduan mi a manalig mung komunidad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Ikit mi ya Abut na ning Ginu, kapayapan kekayu, payabut na ning Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu ning kekaming pamanatbus, at ipagkalub me kekami ing kaligtasan ding kaladua mi at katawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Iya ing tune Kordero milalako king kasalanan ning yatu. King kekaming kamatayan, sinintang na ing kamatayan mi. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming ating metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu king kekang Santa Iglesia, lalung-lalu na ring sasaup keti king kekaming parokya keng Banal a Krus. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tirung nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa pabalikdan ding kekaming kasalanan, lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasiag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan ning kekatang Jesus a sinubling mebie. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Nya pala ing pusu ta, milalablab la, kabang kasabi Sabi na kata king dalan, ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, Aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ing kutkutan, ngara ding kayabe ming minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya? Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan, ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, Aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul da naman ding isip yu, anggang ngeni e yu papaniwalan. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungub king keyang kayarian. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan, ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, Aleluya, mabie ya ing Ginu. Lalbug ne ing aldo, daralumdum na, mekeni Ginu, abayan mu kami. Mekeni na, O Ginu, mekeni na king bie mi, maisulu-sulu king bie at kapanayan. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan, ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, Aleluya, mabie ya ing Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamikasulu mi king sakramento ning kekang Anak, agwan mu sana king matua ming bie, makapisala ya at magawang bayu a lelangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin ku pung kakaluguran, birthday na pu ngeni, 75 yan. Kong Tatang Bert Nakpil, ne pu? Alberto Nakpil. Abe no pu reng anak na, manuyang pung apu. Sinimba la keti, pagkanta tayu pung happy birthday, Kong Bert. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday pu, Tatang Bert. Kaluguran, abe da ring kekang malugud a pamilya. Pasalamat ke pu keng kekayu pamakiabe king kekaming misa keti. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya at kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. Isundu tamu ing kekatang pamaglakbe. Kayagum da ring malugud kekatamu at kakaluguran, at tandanan tamu, kayabe taya ing Dios king kekatang pamaglakbe. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Iti ya ing aldo